Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ Чӑваш чӗлхи кунӗ. Тӑван сӑмах сасси ирӗклӗн янӑрать. Чӑваш культурипе халӑх историйӗ ҫинчен калаҫакансем нумайрах та нумайрах. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кун чӑваш халӑхӗн ҫӗнӗ ҫырулӑхне, наци шкулне никӗсленӗ Иван Яковлева аса илетпӗр. Ӑна сума суса илсе килнӗ ентешсен чечек кавирӗ аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн Шупашкарти палӑкне илемлетрӗ. Паллӑ куна уявлама чӑваш чӗлхине тата культурине аталантарассишӗн тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ҫыравҫӑсем, вӗрентекенсем. Тӗрлӗ регионтан килнӗ хӑнасем кӑҫал нумай пулчӗҫ. Яковлев пире ҫул уҫса панӑшӑн, унӑн чунӗ пире пулӑшсах тӑрать яланах. Эпир Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче Яковлев пирӗн чиркӳ уҫнӑ, чӑвашла кӗлӗ тытӑннӑ. Унтан чӑваш букварӗ уҫнӑ, унта вӑл кӗнекесем куҫарнӑ, ачасене питӗ нумай вӗрентнӗ. Питӗ нумай тунӑ чӑвашсемшӗн. Тӑватҫӗр шкул, пин ытла учитель вӗрентсе кӑларнӑ. Ку ӗнтӗ вӑл ҫак шкулта пирӗн калапӑр интеллигенци тухнӑ, чӑваш поэчӗсем, чӑваш ҫыравҫӑсем. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Аслӑ Патриархӑмӑр ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа ҫӳллӗ шайра ирттерме хушу кӑларнӑччӗ. Йӗркелӳ комиссине Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ертсе пынӑран тӗнчери мӗн пур чӑваш туслӑ ҫемьене пухӑнчӗ. Питӗ ҫӳллӗ кӑмӑллӑ шухӑшсем, ҫӳллӗ кӑмӑллӑ настроени Иван Яковлевич пулман пулсан пирӗн чӗлхене пӗлместӗп те мӗнле ҫулпа кайнине. Тавтапуҫах ҫак ҫынна, ӑна Турӑ пекех хисеплетпӗр. Кашни регионта сумлӑ пуҫарусем йӗркеленӗ, вӗсене ытти халӑхсем те курса тӗлӗнеҫҫӗ. Иван Яковлевӑн тӑхӑмӗсем те ҫулсерен Чӑваш Ене килеҫҫӗ. Уява Пӗтӗм тӗнчери вырӑс халӑх соборӗн ертӳҫин ҫумӗ Константин Малафеев та хутшӑнчӗ. Аслӑ Улӑпӑмӑр халалне тӗплӗ тишкерме пуҫлани пирки пӗлтерчӗ. Унтан вӗсем Сергий Радонежский ячӗпе Шупашкарта ҫӗкленекен чиркӗве ҫитсе курчӗҫ. Строительство ӗҫӗсем вӗҫленмен-ха. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ӑна тепӗр ҫул сӑваплама палӑртни пирки каларӗ. Иван Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсем сумлӑ хӑнасене тӗрлӗ ыйту пама пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.